oburai nebikoro because nabo gwitu no mwanzu lakini ground ya mbithi bikoro yawe bigarete ki mbio. That is why usikurigire nonye gusi ngo ciro twatwara mpaka independent candidates bayiriro bugambi. Yes. Gutora turi abantu pakechi patisiri umuntu atakagireti gose gose nechorwe kwanyara umuntu gitocho otenene ne patiri iro ubugambi. Asiki asinge mu gusina met kuringoria urigiriria orongo umuntu yo korire yani oyo no muntu apart from amangana ngokorari yintu. So murai etabungira sebuku abantu mibita batametie mana ya mono ukunga teberenga etabukia matayo egatabana tindi muya sana soko record chivasi icho igire etabukia matayo sinari gatana umuntu naro etabantu talent ibiyewa akayo mibiye gutano akayo mu bibiri oyo makawe ekemo ikamatengi biye ngori wetu ekemo nori ati bitano bategira bonso bikorere gasi bimente kane oyo ati bitano akamenta another 5 oyo ati bibira akamenta bibiri bindi uri ati ekema gatana ki ekewe kene yune kekemono ongo tindi kunya ku risk ongo endangi tukolinse gambi ntube umanyane gago chamurire yo no muntu kwanzo mutene nkubate bintu so ngiye fasi ya minute kindi yonsi okora nekebegeke notekire goge korenge ugionchoreria kementeke egana no mwana inchuru risiko gari yatana ki ingikirabe kire tabuti yaga yokuri uburai no mwana inchuru teri kuri uburai egero mwana inchari kiriara na no bwate gintu gite kire unique kengao egara kwigene ne kura yae ya chi campaign bunaboneka chichagete na negative bali bakogenda baka chi campaign ekiro kurigira gusiboniga ne batari gusioka chi campaign chaboniga no rio ngora kwa na mangana matindi nerora ngora kwa nira abantu abange basoke ose bake chinkobi ose ngora sera abantu korengana naye chi campaign chagusi asinara monchore riaganiri. Yes amonjeri dinaganiri nani chimba to kwigana kwa sana nabagusi timitasi jebana na somiri story yo mugusi umba to kwigana kwa sana sumugusi na no chomo sera boire no chora te chokarata una topu ati amaroro wasikurero nansi kambini chiro konyora bagaka bagusi bari mega ali bari yerete bakirete bari gukwana kende ebana wasoma ba kurire mara moja bagundo weakness yao siasa nere profession yoka okora chibe chiriyewe lakini umuntu akabikaria ateba riyare egasaka box kari gukaiga utikyo umuntu aroche uyene rubata amaroro akwa line ne na magania ne mno mwana inchi ubona bosera tibati chibese chirishinyinge nchiri ko determine mubi chibese nchitakire ase siasa lakini nchiri ko determine mubi chikubwa chikura yo siko songo batabana money is a requirement but is never a determinant. So bebe sero bali bago sera tigabasera bananchi banza mbaro tigabaragire kwani kiyo kwana bananchi mumete ko charge lakini at the end of the day umwana inchi mugusi gocha kumanyari uyo ngagwakira ekura yaye ngagocha bachora ngotarete gotyo muragete nali amweti bananchi bagusimba meti byonse kwa beira sense moyo boli